Todos en este bosque me dicen que debo aprender a ser un perro, para al crecer convertirme en un gran lobo. Pero yo creo que debajo de este pelaje soy alguien completamente distinto. Hasta he llegado a pensar, ¿existirá la posibilidad de ser otras cosas? ¿De decidir quién soy? Descúbrelo en Chico, el niño que no quería ser perro, del 28 al 30 de julio, viernes a la 1, sábado y domingo 12:30, en el Teatro Orientación del Centro Cultural del Bosque. ¡Los esperamos!